السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد من لي فيديو ديال الشروحات ديال ماده ليكونومي اورغانيزاسيون ادمينستراتيف دي زونتربريز. الوغ وصلنا دابا لو تروازيام شابيتر اللي هو لي زوبسيون استراتيجيك. اهم شابيتر عندي في هاد لا بروميير بارتي هادي كامله هو لي زوبسيون استراتيجيك. الوغ نورمالمون كاينين 5 دي زوبسيون استراتيجيك اللي عندنا في كور. اول حاجه غادي نبدا بها هي لا سبيسياليزاسيون. Alors, on a une aperçu général à la option stratégique, une brève définition. Par la suite, on va chercher option stratégique par option stratégique. Alors, on dit la spécialisation. La spécialisation pour une entreprise, c'est d'adopter un seul domaine d'activité stratégique. Il y a une entreprise qui a une activité. Par exemple, l'immobilier. Mais si on fait le a deux activités. La transformation des viandes, et dans les produits alimentaires, ou une autre activité liée à l'immobilier. On a la diversification. Normalement, mais une société, que dire la spécialisation et la diversification en même temps. Il y a spécialisation, il y a diversification. Par la suite, il y a deux autres options stratégiques, il y a l'impartition et l'intégration. Alors, l'impartition et l'intégration, l'aperçu général. Mais quand on a l'impartition, qu'est-ce qu'on a dit? Partenariat, c'est une sorte de partenariat entre deux sociétés ou l'équipe qui garde l'indépendance d'elle. Ou l'équipe l'intégration. L'intégration, qu'est-ce qu'on a? Une sorte, soi-disant, de partenariat entre deux sociétés ou l'équipe qu'est-ce que l'indépendance d'elle. Alors, on a en dernier lieu l'internationalisation. L'internationalisation, il a une société qui a l'exportation, c'est de l'internationalisation. Il a une société multinationale, c'est de l'internationalisation. Il a une société qui c'est de l'internationalisation. Alors, c'était un aperçu général à la option stratégique, et dire que ça, la spécialisation, les voies de la spécialisation, les modes de spécialisation, ainsi que les avantages ou les limites de l'option stratégique, c'est-à-dire pour la diversification, l'impartition, l'intégration et l'internationalisation. Alors, nous avons d'abord la spécialisation. Alors, nous avons l'option stratégique, il y a la spécialisation. Alors, déjà, la spécialisation consiste pour une entreprise à se spécialiser sur un seul domaine d'activité stratégique. Ce qu'on a une activité. Renault, c'est un constructeur automobile. Il qui sauverait les voitures, les camions, etc. On va dire, à titre d'exemple, à Doha, c'est l'immobilier. Donc, ce sont des sociétés spécialisées. D'accord? Alors, pour se spécialiser, il y a plusieurs voies, plusieurs modalités de spécialisation. Alors, les voies, les modalités de spécialisation. C'est la domination du marché par les coûts. Et je cherche à avoir les coûts les plus bas sur le marché. La production des marqueurs le coût de toute l'entreprise qui est dans le marché, c'est 10 dirhams. D'accord. La société qui s'appelle juste tant que je suis spécialisé dans une seule activité, donc je vais réaliser des économies d'échelle. Les économies d'échelle ou l'augmentation de la production entraîne une baisse des coûts. Et هذا اللي كان كيتقام عليا في الاول ب 10 دراهم غيولي كيتقام عليا غير ب 9 دراهم. انا suis spécialisé. Dans ce cas-là, je vais dominer le marché par les coûts. Parfait. Quelle est la deuxième voie? Il y a la différenciation. Alors, mais quand on parle de différenciation, c'est pas diversification, c'est pas la même chose. Différenciation, je cherche à placer mon produit comme différent de celui de mes concurrents. À titre d'exemple, il y a une société française de l'électroménager, c'est SED. SED, je sont des friteuses classiques, عاديين. La friteuse, je pense, de 100 €, à titre d'exemple. La Chine, qui sont la même friteuse qui peut avoir 25 €. C'est 4 fois moins
موان شير. الوغ شنو داروا؟ علاش ما يمكنلهمش يهبطوا لي كو ديالهم اكثر من لاشين؟ علاش؟ حيت بحال دابا باش غتخلص ان انجينيور في فرنسا راه ليكيفالون ديال 50 سالاريي في لاشين، حيت فرنسا كنخلصوا 25 اورو لور، في لاشين كنخلصوا 0.5 اورو لور. دونك هنا شنو بداو كيقلبوا شنو غادي نديروا الوغ غادي نديروا لا ديفيرونسياسيون. الوغ nous allons chercher à innover ou à différencier notre produit. شنو داروا؟ خرجوا واحد لا فريتوز كتخدم 100 ويل بلا زيت، يعني اون بتيت كويير ديال الزيت غتقيسيه في المسافه فريت. يعني شنو ولينا كنلقاو في المارشي؟ ماشي لو ميم برودوي، نو هذيك راه سي اون فريتوز كلاسيك، سي با لو ميم برودوي. انا راه عندي اون فريتوز انوفي كتقلينا بلا زيت. دونك هذه هي لا ديفيرونسياسيون. كاين انسويت لو ريسونتراج. Alors, le recentrage, هو ملي كيكون عندك بلو دابا النهار الاول بدينا بلو سيل اكتيفيتي. جو في دير نيمبورت كوا، غادي ناخذ ليكزامبل ديال كتبيه ربحوا بزاف الفلوس في لاكتيفيتي دو باز ديالهم اللي هي لا ترانسفورماسيون دو فيوند. ملي بقاو كيديغاجيو في المثل داك لي كاع شنو غادي يبقاو كيفكروا شنو غادي نديروا بهم، علاش ما انفيستيوش في اون اوتر اكتيفيتي؟ داكشي اللي داروا انفيستيو في اوتر اكتيفيتي. في هذا لو كا شنو ولاو؟ ديفيرسيفيي، ما بقاوش سبيسياليزي. ولكن اون غا سيبوزي كو ملي تلاحوا هما ليموبيلي ما لقاوش فيه لا رونطابيليتي، شنو غادي يديروا؟ حباس حنا هنا غير كنضيعوا الفلوس، خلينا نرجعوا لاكتيفيتي دو باز ديالنا. هادشي اللي كنسميه حنا ريسونتراج، يعني كنطلقوا واحد لاكتيفيتي، حنا كنكونوا ديفيرسيفيي كنطلقوا واحد لاكتيفيتي وكنرجعوا سبيسياليزي. الوغ هنا اكسبريمون باش ندير لا ديفينيسيون ديال كل اوبسيون استراتيجيك، حيت علاش غنخليهم لكم في لا ديسكريبسيون. كاع هادشي اللي شرحت انا دابا غادي نخلي واحد البتي ريزومي في لا ديسكريبسيون. بارفي. بار لا سويت كيخلق لنا اون ديرنيي ليو لا استراتيجي دو نيش créneau ou bien de focalisation. Alors, nous avons une stratégie de niche. Et là, on cible la population spécifique. Maintenant, les parfums. Les parfums, c'est générique, des parfums à 100 درهم 150 زايد. كاين des parfums designer مثلا واللي دابا سوفاج بلو شانيل ايتترا 1000 1200 1500 درهم. وكاين لي بارفان دو نيش، هنا كنسيبلو واحد لا بوبولاسيون كي كنقولوا حنا ذواقه مزيان، يعني ما غاديش نبيعو حنا لكلشي، غادي نسيبلو واحد 100 واحد 100 واحد ولا 200 واحد اللي غنبيعو لهم البرودوي ديالنا. وباش ما بغينا داك الساعه بحال مثلا كاين كريد واحد لا مارك دو بارفان، لي بارفان من 3000 درهم وانت طالع للفوق. هادو سو سون دي بارفان دو نيش. داكور. الكرينو هو في المثل لي طابل بليكريتوار كلهم ديال صحاب ديال الناس اللي كيكتبوا باليمنيه ياك. ولكن افترضوا ان مثلا ملي شفت في المارشي ما لقيت شي واحد مخرج دي زيكريتوار بور لي غوشي، انا غادي نسيبلي داك لا بوبولاسيون اللي كنسميها كرينو. دونك غادي نسيبلي بواحد لا بوبولاسيون ديليسي بار لو مارشي. ولا ان اوتر اكزومبل اللي هو في المثل القرض الفلاحي. Vu que la population ciblée par le secteur bancaire, même 18 ans الفوق، وما شنو قال لك حنا غادي نسيبلي واحد لا بوبولاسيون اللي مازال صغار 12 عام 13 عام، غنصوبوا لهم كونت سور كارني تيوي اللي غيضمنوا الاب ديالهم وداكشي بروسيدور ما كيسمناش. دونك هنا شنو درنا حنايا؟ سيبلينا واحد لا بوبولاسيون ديليسي بار لو مارشي. الوغ في لا سبيسياليزاسيون انا عندي 5 دي زوبسيون استراتيجيك قدامي، علاش ما نختارش هادي وما نختارش الاخرين؟ نو، راه كل اوبسيون استراتيجيك عندها دي زافونتاج ديالها وعندها دي ليميت. مثلا هنا في لا سبيسياليزاسيون كوم افونتاج غتكون عندي رياليزي دي زيكونومي ديشيل، حيت انا كنصنع حاجه وحده. دونك او بو دان سيغتان مومون غادي نولي كنضبطها مزيان، دونك غادي نولي كتقام عليا باقل تكلفه. ليفي ديكسبيريونس غادي نولي اكسبيريمونتي في داك لو برودوي. غادي تكون عندي جيستيون سامبل، عندي اون سول اكتيفيتي، ماشي بحال عندي بليزيور اكتيفيتي. دونك عندي اون سول اكتيفيتي لا جيستيون كتكون سامبل. باغ كونطخ كاينين دي ليميت. نفترضوا انني داير بحال دابا لي فرونسي شنو كيقول لك؟ نو جامي ميتر تو سي زو دون ان سول باني. ما عمرك ما تحط البيض ديالك في سله وحده،
دابا نفترضوا انا داير ليموبيلي اون سول اكتيفيتي وجات اون كريز دونك غادي توقع لي اون شوت ما نلقاش باش نكالي داك لا شوت ديالي دونك هادو هما لي زانكونفينيون ولا لي ليميت ديال هاد لوبسيون استراتيجيك وندوزو par la suite la deuxième option stratégique il y a la diversification. Alors passons maintenant à la deuxième option stratégique, c'est la diversification. À ne pas déjà en diversification, c'est plusieurs activités. C'est la diversification stratégique. À ne pas confondre avec la diversification marketing ou la diversification commerciale. C'est-à-dire, مثلا أنا كنصاوب ماركة زرق وليت كنصاوب حمار خضار كحل etc. هذه سي ديفيرسيفيكاسيون ولكن ماركتينغ كوميرسيال ماشي استراتيجيك. استراتيجيك كيكون عندي بليزيور ميتيي. Un autre exemple, la centrale d'Arnon, elle est spécialisée, mais qui est la diversification commerciale. Plusieurs catégories de produits. C'est bon? Alors, أول حاجة غادي نبدا بها كاين la diversification de placement. La diversification de placement, مثلا l'activité de base ديالنا est en pleine expansion. كنربحوا الفلوس بزاف. بقينا نانفيستيو في لي ماشين واخا هكاك بقات لنا لا ليكيديتي. شنو غادي نديرو بها؟ On a intérêt d'investir dans une autre activité. Le même exemple اللي قلت قبيله الكتبيه. الكتبيه عندهم deux activités. L'activité ديال la transformation de viande ou l'activité ديال l'immobilier. Donc هنا كنهضروا على واحد la diversification de placement. On place داك la surliquidité qu'on a générée de notre activité de base. Par la suite كاين la diversification de redéploiement. Alors, la diversification de redéploiement. Alors, le redéploiement, je l'ai dit. Déjà, l'activité d'hier, c'est la phase de maturité. Tous le déclin. Et normalement, une société, la création de la société, ça le cycle de vie. La société est en pleine création, en pleine croissance, c'est la phase maturité. On va donner un exemple, la phase de maturité. Là, c'est l'apogée d'hier. On va dire le déclin. C'est-à-dire, on va donner un exemple de Rolls-Royce. Monsieur Rolls-Royce. La société américaine, il y a les jouets. Normalement, dans les années 2000, 2001, 2002, il y a un chiffre d'affaires exponentiel. مثلا des milliards et des milliards de dollars. ولكن ما تبعوش لا طوندونس. شنو ولا وقع؟ مثلا انا باغي ولدي باغي نشري له ان جوي مثلا، ما غاديش يبغي تشري له ان سامبل جوي، تا هو خصو طابليت، تا هو خصو بي اس 2، تا هو خصو بارون بي اس 4 ولا. دونك ما تبعوش لا طوندونس. الناس ما بقاوش كيشريو من عندنا. منين وصلنا حنا هاد لو مارشي هذا ما بقاش صافي، ما بقاش فيه رواج. شنو خصنا نديرو؟ نقلبوا على une autre activité, c'est-à-dire la diversification, on ira نسميوها redéploiement pour survivre, sinon faillite. بحال كيوقع على لا سوسيتي هذه منين ما دارش redéploiement elle a déclaré faillite. C'est bon. Ensuite, en dernier lieu, la diversification. Alors, on a deux placements, redéploiement, confortement. Alors, confortement, نعززو من لاكتيفيتي ديالنا. ا تيتر ديكزامبل، مثلا انا اون مارك اكس بغيت نانفيستي في مثلا في الويل دو طابل زيت المبيض هنا في المغرب. كاين لو سير دومين لو مارشي، كريستال لو سير ان بو بري 68%. هذيك لا سوسيتي عندها لي زاتو، عندها لي مويان فينانسيير باش انها تبقى مدومينيا لو مارشي. امبوسيبل ناخذ لا بار دو مارشي ديالها. بورتون جي انفيستي في هذا لو مارشي، عندي انا واحد 1.5% من لا بار دو مارشي. واخا نولي نانفيستي في لي ماشين اللي بغيت، امبوسيبل نولي نتنافس معاها. الوغ شنو غادي ندير انا في هذا لو كا هذا؟ نانفيستي في بليزيور اكتيفيتي، نربح شويه من هنا، شويه من هنا، شويه من هنا، شويه من هنا. هذه كنسميها diversification de conforteur. بحال ليكزومبل ديال سيوف، سي جو دي با بيتيس، سيوف مارك ما معروفاش في الزيت. هاد السيوف
لقاو راسهم ما غاديش واخا انفيستيو اللي بغاو ما غاديش يدومينيو لو مارشي دونك انفيستيو في بليزيور اكتيفيتي جو بون صابون مثلا زيت هادي دونك هادو لي 3 اوبسيون استراتيجيك اللي عندي قلنا déplacement redéploiement et confortement. Alors هنا غادي نشوف شنو هما لي زافونتاج اللي عندي انا الا درت لا ديفيرسيفيكاسيون وشنو هما لي ليميت اللي عندي الا opté pour la diversification. Alors اول حاجه عندي انا je suis spécialisé dans plusieurs matières. Donc assurer une survie assurer une croissance future de l'entreprise. دابا عندنا حنا اون سور اكتيفيتي ولينا كنديرو بزاف د الحوايج يعني في الفيوتشر نقدروا نكبروا بزاف دونك اسيغي اون كرواسونس فيوتشر بور لونتربريز كاينين بليزيور افونتاج ان اوتر افونتاج انه الا في المثال درنا فايت في ان سيكتور داكتيفيتي غنلقاو واحد السيكتور داكتيفيتي واحد اخر اللي غادي نربحوا منه فلوس يعني ما غاديش نشوتاو بحال كي شفنا في لا سبيسياليزاسيون ولكن عندي لي ليميت هنايا اللي هما اول حاجه عندي la gestion compliquée d'une firme. يعني هنا ما بقيتيش عندك une entreprise ولا عندك une firme plusieurs activités gestion compliquée دونك هادشي هذا ما تعمدت انني ما نوضيش غادي نخليه في لا ديسكريبسيون من بعد حاولوا سيل فو بلا تفهموا كل اوبسيون استراتيجيك على حده وتضبطوا لي زافونتاج ولي ليميت حيت في ليكزامان ناسيونال كيقول لك مثلا رابيل يعني من عندك رابيل ان افونتاج اون ليميت دو سيت اوبسيون استراتيجيك. Alors, on douce par la suite d'abord la stratégie d'impartition. Alors, on d'abord la troisième option stratégique, l'impartition. Alors, l'impartition, qu'est-ce qu'on voit? Une sorte de partenariat entre deux sociétés, d'accord. On a la voie l'oula, la sous-traitance. La sous-traitance, garde les options stratégiques en cherchant des exemples, mais j'ai comme ça. La sous-traitance, il est في المثال انا كنديليغي واحد لاطاش عندي في لا سوسيتي اون اوتر انتربريز اللي غتكلف بها مثلا انا عندي سوسيتي كبيره ما باغيش عاد نروكروتي في مثلا اون فام دو ميناج ولا شي حاجه غادي نشوف شي سوسيتي اللي كيديروا هادشي ديال الميناج هما غيتكلفوا دونك لاطاش ديال الميناج ديديتها لون اوتر سوسيتي. انا نعطي ان اكزامبل سامبل واحد اخر اللي هو انا ناخذ اكزامبل ندير انوي WebHelp. Alors, normalement, Inouï, c'est un opérateur téléphonique. WebHelp, c'est un centre d'appel. أنا في المثال WebHelp خصني نتكونسونطرا مع tout ce qui est technique. ما باغيش بحال دابا نبقى نحمق راسي انني في مثال المشاكل ديال لي كليون ديالي ولا شي حاجه نتراتيهم دونك شنو غادي ندير؟ نهضر مع WebHelp غنسني انا وياها ان كونطرا دو سوبتريتونس يوليو هما يتكلفوا لي بالسيرفيس كليون. انا اون طون كو كليون شي انوي وقع لي مشكل في لا لين ديالي غادي نعيط لانوي شكون غيجاوبني؟ غتجاوبني WebHelp بالسميه ديال انوي دونك هذه هي لا سوبريتونس. كاين لا كونسيسيون هذا مصطلح اللي عام بزاف لا كونسيسيون في المثال كنسمعوا كونسيسيونير اوتوموبيل مثلا عندي انا ماغازان هنايا في المغرب عيطت لبيجو في فرنسا قلت لهم شوف بلا ما تجيو نتوما حتى لهنا في المثال وتحلوا ماغازان ديالكم انا نتكلف بهاد لاطاش نتوما صيفطوا لي لو برودوي فيني واجد انا غادي نبيعو دونك انا كنحل الماغازان بالسميه ديالي في مثلا ندير اوطو هول ولا نجمع اوطو ولا شي حاجه ولكن كنبيع فيه لي برودوي اللي كيجيوني من عند بيجو هذه كنسميها لا كونسيسيون. كاين لو كونسيسيونير هو هذاك اللي كيبيع وكاين لو كونسيدون هو هذاك اللي كيصيفطو لو برودوي فيه. انsuite كاين لا فرانشيز بحال دابا انا نديرو بيجو اوطو هول نديرو ان اكزومبل alors exemple اوطو كاين لا فرانشيز تقريبا كتشبه لا كونسيسيون. لا فرانشيز في المثال انا عندي لي موين نعطيك ديكزومبل بغيت نحل واحد ريستورون كبير نقدر نعيط لا سوسيتي مير في امريكان اللي ماكدو نقول لهم نحل لكم ماكدو هنا في المغرب. دونك شنو غادي ندير انا؟ غادي نحل ماكدو هنا بالسميه ديال ماكدو بلي روسيت ديال ماكدو بلا ماتيير بروميير ديال ماكدو شنو غادي يديروا؟ انت نورمالمون غادي عندك واحد الدفتر تاع التحملات اللي غادي تقادو هما غيصيفطوا لك لا ماتيير بروميير لو سافوار فير غادي يصيفطوا لك حتى الفورماسيون ديال لي سالاري ديالكم اللي غادي يفورميوهم كلشي كيتكلفوا به. الوغ شنو الفرق ما بين هنا وهنا؟
la concession, quand le produit fini, ouais. هنا كتصيفط غير لا ماتيير بروميير ونعرف كنصوب لو برودوي نبيعو للناس وبالسميه ديالها. هنا يمكن لي ندير اوطوغول بلا ما نسميهاش لا ميزون بيجو نسميها اوطوغول. هنا نون جو اوبليجي انني نسميها ماكدو ولا برجر كينغ ولا بيتزا هوت ولا نيمبورت. الوغ ماكدو اكزومبل داكوغ. كونسيرنون دابا لا فيليال ديجا لا فيليال غادي نشرحو بعدا سكو سي كون فيليال. مثلا انا une société mère عندي اكثر من 50% من اون اوتر سوسيتي غنسميها لا فيليال ديالي. مثلا سوسيتي نايك اتيتر ديكزامبل جو ديتيان 60% du capital de la société Decathlon. Donc شنو غنسميو شنو هي لا ريلاسيون جوريديك ما بين Decathlon و Nike. Decathlon c'est une filiale de la société Nike. Alors هنا في الفيليال خصني نعرف جوج حوايج. مثلا si je détiens plus de 50% du capital, غنسميها في هذا لو كا فيليال. Pardon. Filiale. D'accord. Il a un المثل on est deux sociétés. Il donne la création d'une société 50% 50%. Apport de capital 50% 50%. ولا بينا أربعة درنا 25% 25% 25%. فهاد لو كا كنسميها فيليال كومون. دابا إلا كانت عندي 50 مثلا غنسميوها فيليال commune ou bien une joint venture ou joint venture. D'accord. ولكن إلا كانت عندي أنا قلنا أكثر من 50% راه سي اون فيليال. ولكن إلا كانت تقل من 50% inférieur à 50% غنسميها prise de participation. C'est bon. Donc là, normalement, on peut qualifier la question, qualifier la relation juridique entre la société X et la société Y. مثلا la société X عندها أكثر من 50% من الكابيتال de la société Y كنسميوها فيليال. 50% 50% على شي سوسيتي غادي نسميها جوان فونتور ou bien فيليال كومون. إلا كانت عندي أقل من 50% كنسميها prise de participation. Parfait. Concernant le groupement d'intérêt économique, GIE, مثلا انا كندير ليكسبورطاسيون ديال جو دير نيمبورط كوا ديال الفلاح لاوروبا. ان اوتر فورنيسور كيدير ليكسبورطاسيون في المثل ديال الحوايج مثلا لا ميم ديستيناسيون ديالي. alors شنو غادي نديرو في هذا الكا؟ نقدر نهضر انا وياهم نقول لهم شوف نديرو واحد اللي كان غروبمون دانتير ايكونوميك نديرو في المثل نشوفو شي سوسيتي اللي غادي تبقى تهز لنا لي برودوي ديالنا وتصيفطهم لنا ليترونجي. Comme ça, on va minimiser les coûts d'IAMA. Le groupement d'intérêt économique ou un groupement, un contrat, qui a une durée déterminée, il y a deux sociétés ou plusieurs sociétés, mais on a un salaire dialogue. D'accord. Là, la partition, on dit, les voies à dos, qui la sous-traitance, qui la concession, qui la franchise, filiale, groupement d'intérêt économique. D'accord. Je vous mets les avantages les indiens في la partition. Alors, les avantages اللي لقانا أول حاجة l'effet de synergie. 1 plus 1 égale à 3. يعني في المثال درنا انا وواحد لا سوسيتي في مثال كونسيسيون. انا افون كنت كنربح 10000 درهم مثلا وهي كتربح 10000 درهم. راه الا درنا ان كونطرا دو كونسيسيون بيناتنا راه با فورسيمون ان هي اننا بجوج بينا نبداو نربحوا 20000 درهم. نو نقدروا نربحوا 30000 درهم. هذا هو ليفيت سينرجي. ويمكن لي نستافد في المثال من ليكسبيريونس ديال هذيك لا سوسيتي اللي غادي نسني معاها كونطرا. Par contre, il y a d'autres limites, il y a un risque de conflit entre les directeurs des deux sociétés. Il y a un isaac du modèle de la société ou encore vol d'informations. Vous savez, un McDo, c'est pas la recette, c'est pas le savoir-faire pour annuler le contrat. Donc, il y a le cas de vol d'informations. هادشي هذا كامل غتلقاوه في لا ديسكريبسيون. حاولوا تميتريزيوه s'il vous plaît. ندوز par la suite l'avant-dernière option stratégique اللي هي l'intégration. Alors, on a la quatrième option stratégique qui est l'intégration. Alors, l'intégration, il y a deux ou plusieurs entreprises se regroupent entre elles
en faisant perdre à l'une d'entre elles, pardon, je vais répéter, l'intégration. Alors, nous avons la quatrième option stratégique, il y a l'intégration. Alors, l'intégration consiste. Oh là là. Je répète encore une fois. L'intégration. Oh là là. Alors, nous avons la quatrième option stratégique, il y a l'intégration. Alors, l'intégration, c'est dit deux ou plusieurs entreprises se regroupent entre elles en faisant perdre à l'une d'entre elles son autonomie ou la faisant carrément disparaître. كي ندمجوا واحد لي دو سوسيتي ولا بليزيور سوسيتي ديالهم ولكن وحده فيهم كتمشي لها لوطونومي ديالها يعني الاستقلاليه ديالها ولا ما كتبقاش كاع. الوغ عاوتاني عندي هنا 3 فوا سوف كو في لانتيغراسيون خصني نشوف هنا عندي لي دومين دانتيغراسيون وكاينين لي نيفو دانتيغراسيون اللي غادي نخليهم حتى لا بارتي ديال لا كروسونس دو لونتربريز. غادي نشوفوا شنو هما مثلا لانتيغراسيون هوريزونتال فيرتيكال اون امون اون افال ايتترا. الوغ هنا on va se focaliser sur les modalités d'intégration. Alors, أول حاجة عندي la fusion, اندماج. Alors, هنا ملي كتكون عندي une société A ou une société B كيندمجوا بيناتهم كيعطيونا une nouvelle société C ou A ou B ما كيبقاوش. À titre d'exemple, je vais dire n'importe quoi. Sony ou Ericsson داروا fusion بيناتهم. On va supposer que ما بقاتش Sony وما بقاتش Ericsson ولات Sony Ericsson. هذه هي la fusion. Ensuite عندي l'absorption. L'absorption يعني شي وحده كتابسوربي الاخرى. عندي في المثال une société A et une société B. كيديروا fusion بيناتهم كيعطيونا grand A ou la A'. À titre d'exemple, Orange et Meditel. Orange a l'absorption Meditel, Meditel m'a patch, ou laisserait Orange que reste. Ensuite, on dit la scission. Alors, dans la scission, qu'est-ce qu'on a dit une société A ou une société B ou une société C. Une société A, une société B, une société C. Alors, là, A ou B qui partagent بيناتهم هاد B une partie كتمشي ل C ou une autre partie كتمشي ل A. Donc هنا غادي يعطيوني A plus petit C اللي هي 50% C B pardon petit B وغادي يعطيونا C plus petit B. هذه هي la scission. Alors donc, on a fait l'option stratégique, je vais maîtriser les avantages et les limites de l'option stratégique. Alors, on a dit les avantages, je maîtrise toutes les étapes d'un cycle de production. ناخذ مثال بسيط اللي هو في مثال الضحى. الضحى ديال ليموبيليي عندها شركه واحده اخرى ديال السيرو. دونك بحال اللي شرات الفورنيسور ديالها. دونك السيرو غتبقى تقام عليها رخيصه، غيوقع دي زيفيت سينيرجي. Donc, maîtrise de toutes les étapes du cycle de production. Ou l'amélioration de la rentabilité, bien sûr, la société la rentabilité de ou bien sûr, en dernier lieu, mise en place du barrière pour l'entrée de nouveaux concurrents. La société qui brase sur le marché. Donc, دارت واحد la barrière باش ما يجيش واحد الكونكورون واحد اخر في المارشي. C'est bon. Parfait. Concernant les inconvénients, qu'est-ce qu'une gestion plus complexe qui a plusieurs directeurs, مثلا بحال في la fusion مثلا ولا في l'absorption ولا même في la scission qui a plusieurs directeurs, donc la gestion est plus complexe. C'est bon. Concernant la quatrième option stratégique, on dit directement la cinquième option stratégique, il y a l'internationalisation. Alors, selon la cinquième option stratégique, et la dernière, il y a l'internationalisation. Alors, il faut qu'un pôle, une entreprise a opté pour l'internationalisation, qui a 3 modalités. C'est l'exportation.
Il a une société, exporte son produit au-delà de son territoire national. Donc, l'option c'est de l'internationalisation. À titre d'exemple, à titre de dans le Maghreb qui se bat, ولكن كيديروا l'exportation de produits ديالهم l'Europe, etc. Donc c'est de l'internationalisation. Un autre exemple, je vais dire n'importe quoi, Koutsoubia, qui veut l'exportation des produits de l'étranger. Donc c'est de l'internationalisation. Donc l'exportation, c'est une modalité d'internationalisation. D'accord. Qui veut montrer que cette société opte pour l'internationalisation. L'exportation, si une entreprise exporte son produit, donc elle opte pour l'internationalisation. La deuxième modalité, il y a partenariat. Alors, partenariat avec une société étrangère. Il a fait mettre chez société d'Achara, comme chez société là-bas, c'est de l'internationalisation. En dernier lieu, l'idée, investissement direct étranger. مثلا تجاري وفا بنك. تجاري وفا بنك مشاو حلوا في مثلا الفرع ديالهم في كوت ديفوار مثلا. C'est de l'internationalisation. Déjà, l'investissement direct étranger, nous avons des exemples des sociétés étrangères, Centrale d'Avance, c'est de l'investissement direct étranger. Société française, jette implantée sur un territoire national. Renault, c'est de l'investissement direct étranger. D'accord, je nous vois les avantages liés à l'internationalisation. Un marché plus vaste. كنت كنبيع 30 مليون ناس انا في المغرب غنولي كنبيع une centaine de millions. Ensuite عندي bénéficier des avantages fiscaux. انا علاش غادي نمشي نستثمر في واحد البلاد الا غيبروبوزيو لي واحد les avantages fiscaux bénéficier d'une main d'œuvre moins coûteuse. ما غنمشي لواحد البلاد نستثمر فيها الا راه فيها اليد العامله رخيصه بحال هنا في المغرب لي سونتر دابيل اللي كيجيو انفيستيو هنا في المغرب. باغ كونطخ شنو les inconvénients, plutôt les limites, par l'option stratégique, à titre d'exemple, forte concurrence. On dirait le territoire national, même les sociétés nationales, ou ici, une concurrence internationale. Ou cadre, il y a cadre juridique, pardon, cadre juridique qui est dans le Maghreb, mais c'est le cadre juridique qui est dans un autre pays. Donc, quand c'est la dernière option stratégique, nous avons une غادي نخلي ان ريزومي بيان ديتايي ديال هادشي هذا اللي شرحت انايا في لا ديسكريبسيون. الا عجبتكم لا فيديو استفدتوا ديروا سبسكرايب لاشين. ميرسي بيان اي بون كوراج بور تو